Doc, unahon naton sa osteoarthritis. Ginahambal, Doc, nga ang osteoarthritis kuno is siya sa wear and tear. Yes, well, common question na pamangkot is ano bala ang rheuma or arthritis. So, in general, medyo general term kung sa aton pa siya iligay noon, rheuma sa klase. No? Ang na-mention mo nga una, which is osteoarthritis, has been, kung nang inatawag nila nga wear and tear, wear meaning gakapudpod, ganipis, no? Mga joints naton, sa tuhod, sa hawak, sa likod, no? And magsiling kang wear and tear, that usually involves mga pasyente nga may edad na, no? Sa mga katigulangon, no? Okay. So, it's both a myth nga wear and tear lang yun, kaya kadamo mga factor nga cause na, hindi lang sa sobrahan ka obrahanay, sobrahan ka pinsan, sobra ka pamugat, no? But it's also may importante man ang aton nga genetics kunara sa lahi ta ang osteoarthritis sa ginikanan, kaluluhan, dako man tsansa nga mapasa man sa kabataan nga maglabot sa edad, mabatsag man sila osteoarthritis.